warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم من تطهر في بيته ثم مشى إلى بيت من بيوت الله تعالى ليقضي فريضة من فرائض الله كانت خطواته إحداهما تحط خطيئته والأخرى ترفع درجة. Syukur alhamdulillah, segala puji bagi Allah Azza wa Jalla atas taufik, hidayah dan inayah yang Allah limpahkan pada kita. Salawat dan salam semoga selalu tercurah deras ke hadrat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga akhir zaman. Ma'asyiral muslimin ahibba fillah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang minggu lalu yang ulun sampaikan bahwasanya surga itu ternyata memiliki derajat tingkatan, kualitas. Dan kualitasnya itu sebagaimana diriwayatkan Imam Tirmizi rahimahullah an Atha bin Yasar an Mu'adz bin Jabal qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul al-jannah mi'atu darajah kullu darajatin minha ma baina as-sama'i wal ardh. Rasulullah bersabda bahwasanya surga itu memiliki tingkatan, ada derajat dan jumlahnya ratusan derajat. Kullu darajah, setiap satu derajat kepada derajat yang di atasnya, ma baina sama'i wal ardh, antara bumi lawan langit. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, setelah kita mengetahui beberapa nama-nama pintu surga, maka kita pun harus tahu bagaimana cara berada di tingkatan teratas dalam kualitas surga. Misal kita ini adanya di bumi, tapi tidak semua bumi, tanah bumi ini memiliki kualitas, beda-beda. Dan kayak di Ethiopia pian, bila panas kepanasan, haro karing pian, nggih. Udaranya itu kadakawa diolah banyu. Kan ada orang nang kehabisan banyu tuh di gunung tuh. Jadinya pintar. Kayak apa cara mendapatkan banyu di musim panas? Lalu dibentangnya pian nang kayak jaring tuh, gonol-gonol. Jadi jaring itu jamaah rahimakumullah menangkap embun. Jadi embun itu berikit di jaring itu, limbah itu turun ke bawah, terkumpul pian, ada baskomnya, ada jirigennya mengumpulkan banyu bersih tuh. Ini kalau di Afrika ada kawan yang itu sakaring beembun kadang apa-apa kadang. Kualitasnya sakit benar. Nang tenyaman negara jamaah rahimakumullah nang kawa ditanami. Nggih, nang kawa ditanami. Nang kawa dihumai, tapi itu pun jenis tanahnya kualitasnya berbeda lawan jenis tanah nang memang masih perawan. Ulun beta apa lawan bisi anak buah santri kurang tembilahan. Melihat ulun bakabun begaru kepalanya, umai ustad repotnya pian nang kayak ini bertanam. Kaina minggu ini menyirami, kena minggu dudinya mandaki pupuk, kena minggu dudinya pulang anti hama, kena ngalihnya pian ustad. Ayoan dika kayak apa bertanam? Di kami bertanam limbah ditanam cocok pakai jiriji batis.
ibu jari batis cocok kita nak ke tanah andak bibitnya tuh andak itu tinggal akan je guru kada disiram karena apa itu tumbuh pian umai dulu tinggi harapnya di situ. Jadi jamaah rahimakumullah kualitasnya beda-beda dan kita bisa pindah dari satu derajat ke derajat atasnya tergantung tabungan pian tentang derajat amal. Nah, pertanyaannya amal apa yang kawa menaikkan derajat? Nggih. Amal nang kawa menaikkan derajat. Amal nang masukkan surga sudah tahu dah pian. Tapi untuk menaikkan kualitas derajat surga tu nak kayak apa? Maka jamaah rahimakumullah ada sekitar belasan amal yang dapat meningkatkan seseorang dari derajat surga yang di bawah bisa kawat ke atas. Yang pertama, kasratul khuta ilal masjid, yaitu pertama itulah banyak langkah menuju ke masjid. Rasulullah SAW bersabda, man tatahhara fi baitih. Ini syaratnya pian. Syaratnya mun hendak menegakkan derajat. Satu jar Nabi barang siapa yang bersuci di rumahnya, thumma masya ila baitin min buyutillah. Sudah berwudu di rumah, kemudian tulak ke masjid, maka perjalanan tulak ke masjid ini kesan apa? Untuk melaksanakan fardu daripada fardu-fardu yang Allah fardukan kepada kita. Sembahyang fardu. Maka jamaah rahimakumullah, kanat khutwatuhu, maka langkah-langkahnya itu ihdahuma, salah satunya dapat menghapus segala dosa kesalahan, dan tugas sebutingnya pulang langkah selanjutnya, langkah apa nang sebutingnya tarfa'u darajatan, mengangkat derajat. Makanya pian mun kawa tu bagusnya belingkang banyak nggih. Tawaf di masjid ini 4-5 kali dulu tawaf. Nyanyar masuk. Ai bujur kelihatan kayak orang lucu pian, tapi derajat yang kita dapatkan berbeda lawan yang lain. Makanya lah ada sahabat Nabi hendak pindah nggih, pindah rumah. Kemana aja Nabi kan pindah? Beparak ke masjid ya Rasulullah. Jisidin wadah ikam tu nah, menuju dari wadah ikam ke masjid ini itu pahalanya lain, bertambah. Nggih. Ada nang dihiga masjid, ambu putar dulu. Sekira sama pahalanya lawan nandika. Karena itu jamaah rahimakumullah, untuk menaikkan derajat, bukan menambahi pahala lah. Pahala non derajat beda pulang. Derajat nih, kualitas pahalanya nih nah, dengan perbanyak berlangkah, melingkang menuju masjid. Tapi dengan syarat sudah berwudu. Yang kedua, cara untuk meningkatkan, menambahi derajat, yaitu saddu farjatus saffi fi salati. Rasulullah SAW bersabda, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alal ladzina yasiluna as-sufuf wa man sadda farjatan rafa'ahu Allahu biha darajah. Allah Subhanahu wa taala dan para malaikatnya mendoakan orang-orang yang menyambung saf sembahyang. Sapan kita. Wa man sadda farjatan, barang siapa yang mengisi ruang kosong. Biasanya sak penambahan lagi di belakang imam. Banyak orang takutan. Ini takutan di belakang imam, lo kok disuruhin baca doa ya. Kada juga kalau ini kada juga. Baca doa, baca Rabbana atina fid dunya hasanah ranai. Ini tiwas menyuruh pian. Baca baca doa. Baca doa. Amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Sama aja. Itu ndak sapu jagat lagi pian. Ya keleleh. Nah, cuman yang di belakang imam ini rancak puang karena takutan. Gentar bedahulu kada tahan mendengar suara guru yang menggelegar gitu kada biasa. Kenapa Pak? Tersalah-salah kada apa-apa. Al insan mal khata' wan nisyan. Siapa yang mengisiakan saf kosong tanpa disuruh? Nggih. Langsung belingkang maju di belakang situ Pak. Khususnya hari Jumat pian. Nggih, hari Jumat. Ya Allah ya Rabbi. Mun sudah nang Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Qamat. Ya Allah, nang parak tawing, parak tihang ni pen kolar bergerak sudah. Nyaman pesandaran nah. Nyaman pesandar. Karena limbah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawan melabuh bahu. Ya Allah. Jadi asal larang. Coba pian di mana-mana masjid telah ulun perhatikan. Kada kau menyalahkan, memang itu pang sudah sunatullah. Nggih. Nang paling penambayan diisi safnya dalam masjid itu bukan saf pertama, tapi saf nang partihang. Itu jari Jumat. Iyalah. kan di masjid kita nih aja pian, ulun di masjid Nur tu mitihi. Ketujuh mitihi juga. Unitihi ay memang julan parak tihang. Kalau di Banjaraja, di Mesir kan sama parak tihang. Itu yang digerumbungi orang. Kenapa kan? Dan memang salat sunat bagusnya parak tihang. Okay. Ada ustuanah atau tihang yang menghalangi dirinya mau ada orang lewat. Jadi tihang menghalangi akan. Ya kalau lah. Nah itu. Barang siapa yang menutupi ruang kosong dalam saf rafa'ahu Allahu biha darajah, maka Allah Subhanahu wa taala berkenan mengangkatnya suatu derajat. Entah wallahu alam berapa derajat, sekali 10, sekali 100, wallahu alam. Yang ketiga, cara meningkatkan derajat dalam surga. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Alaika bi kasrati sujudi lillah." Banyaki sujud andika kepada Allah. Fa innaka la tasjuda lillahi sajadatan illa rafa'aka Allahu biha darajah wa 'anka biha khati'ah. Barang karena bahwasanya tidaklah sujud seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sekali sujud aja, sekali sujud. Sujud yang sembahyang panglah, lain itu tungging-tungging nang sujud banyak jangan di rumah. Ada nang itu pang nang sujud gasan sembahyang. Maksudnya banyakin sembahyang sunnah, bukan hanya fardu aja. Barang siapa tidaklah seorang sujud kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sekali sujud, maka ia akan mendapatkan dua hal. Rafa'akallahu biha darajah, derajatnya dinaikkan Allah. Derajatnya tuh dinaikkan Allah. Wa huta'anka biha khati'ah, dan Allah hapus dengan sujud tadi akan dosa-dosa kesalahannya. Kemudian yang keempat, cara menaikkan derajat kita di surga dengan berjamaah. Ya Allah, orang sembahyang berjamaah berapa derajat lebihannya? 27 derajat. Langsung pian sekali sembahyang. Kemudian kita saudangan di rumah 1 derajat aja. Kemudian intizarus shalah ba'da shalah, cara kita hendak menambahi pahala, menambahi derajat kita dalam surga, yaitu menunggu sembahyang limbah tuntung sembahyang. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ala adullukum ala ma yamhullahu bihi khataya. Hendakkah buhan ikam ya Rasulullah, ku berikan petunjuk
tentang sesuatu amal yang Allah berkenan menghapus dengan amal tersebut akan semua dosa, wa yarfa'u biha darajat, dan mengangkat langsung beberapa derajat. Qalu bala ya Rasulullah, inggih ya Rasulullah, hendakai sekiranya ba'amal pahala dapat, derajat dapat. Kayak apa jar Nabi? Qala isbaghil wudu 'alal makarih. Wudu penambahan wudu biasakan labihi, nggih. Labihi pusutannya bukan labihi banyunya lah. Labihi pusutan lawan labihi banyu beda. Mun hajin kita kada puas pian mun memutar keran kada sampak ke ujung. Mun dibur banyu banyak banar hanyar kita bodoh, itu tabzir namanya, mubazir. Nggih. Maka banyu itu jamaah rahimakumullah sesadangnya separo keran tu nah kita buka separohnya aja. Lalu kita wudu, isbaghil wudu 'alal makarih, tu dilimpatakan. Nggih. Tangan dilimpatakan kada ikasiku aja. Padahal dingin guruai adal makarih ngarannya, walaupun dalam keadaan musim dingin, walaupun dalam keadaan musim hujan. Syukur banar pian kita di Banua ni kada suah tarasai musim dingin nang menyucuk tulang tu. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, baju mun kada 3 lapis nang tangan panjang tadi tu pian kada hangat awak, kada kawa berjalan keluar. Ni tulang tu berasa benar sakit ngilunya tu nah, sampai ikas sumsum tu berasa benar ngilunya. Di bawah wudu, ya Allah ya Rabbi ya Karim. Nih ampih pian menggitir biru tangan nih kedinginan. Nggih. Ini telinga ni mun kada dikucak-kucak dulu sekira panas, mun kada mun anu pian hilang rasa telinga nih. Nang kayak kesamutan tu nah kedinginan. Tapi isbaghil wudu 'alal makarih, banyaki wudu lebih akan atas yang makruh, apa yang tak disenangi. Kemudian lagi ke salatul khuta ilal masjid, nang kedua jan Nabi banyaki langkah menuju masjid. Yang terakhir wantizaru salat ba'da shalah, menunggu salat setelah tuntung salat. Jadi modelnya tuh tuntung sembahyang subuh, lihati jam berapa jam lagi nih ikas zuhur. Tuntung sembahyang zuhur dilihat jam asar sekian. Nah pahadangan menunggu asar aku gawin nang ini. Nah modelnya gitu tah. Sehingga intizarus shalah ba'da shalah menjadi bahasa waktu kita, penunjukan waktu. Misalnya berjanji lawan orang, aja kena tamu yaku ba'da zuhur, tamu yaku anu limbah asar, ya kalau lah itu menunjukkan kebiasaan kita orang Banua mengamalkan intizarus shalah ba'da shalah, menghadangi sembahyang setelah selesai sembahyang. Kemudian lagi jamaah rahimakumullah, nang selanjutnya kasratut tawaf ma'az zikr, banyaki orang nang banyak melaksanakan tawaf dengan zikir, bukan tawaf sambil selfie. Ipian macam-macam panglah di Makkah tu. Ya Allah ya Arhamar Rahimin, rugi benar bagi orang-orang nang tawaf sambil mengikuti handphone. Oh, nggih, selfie di video akan mun di video untuk sebagai pelajaran kok kurang lebih sebagai pelajaran. Hajin ulun ada juga pian merekam makan ngajulan posisi bahu ketika berada di sudut anu Hijr Ismail tu, bahu paling kada harus tetap ke sana. Ulun arahkan bahu ke sana. Nah, jadi jarak anunya nih, cara mengukurnya tu kok kurang lebih. Ini kada rahat tawaf orang. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Tawaf orang nih, bismillah Allah
Allahu Akbar. Oh, berjalan sambil berdoa, sambil bacaan. Ini kada sidin. Nggih. Sambil tawaf, hakuna jemaah angkat handphone. Mau lihati anak tuh kecik. Enak apa nak? Jual aja. Ini padahal abah lagi tawaf nak aja. Itu jual aja barang tuh kenapa Pak? Iya. Iya, mengikuti toko anaknya sekali. Anak betakun bah jual aja kabah aja. Barang anunya tuh aja nak aja jual aja kenapa Pak? Ini abah lagi tawaf nih, nak lihat aja. Astagfirullahaladzim. Padahal jar Nabi man tawafa bil baiti sab'an, barang siapa tawaf di Baitul dan kita kawat melaksanakan ibadah tawaf beratanlah amin, kawa melaksanakan ibadah haji, kawa melaksanakan ibadah umrah kan, walaupun rahat ni maapian sedih benar tepang orang-orang yang tulak umrah demi nih ditikasi sehari apa dalam satu kali perjalanan umrah mun baharilah mun zaman ulun nang tahun nang sebelum corona nih sehari itu pian bisa berapa puluh kali hendak tawaf kawannya, berapa kali sekali pagi umrah sanja umrah pulang malamnya, bisa 2 kali standar tuh. Mun lagi rajin bisa meniga 4 kali pian umrah ulun, 3 kali paling rancak tuh di usia nang kene. 3 kali umroh sehari, isoknya umrah pulang 3 kali pulang, isoknya umrah pulang 3 kali pulang, isoknya umrah pulang 3 kali pulang. Seberapa seorang lawas di Makkah? 7 hari misalnya, 5 hari misalnya, dikalikan tuh deh. Mun wayah ini punna ya Allah jar kawan anu ustaz betikas sekali sampai kita di Makkah inggih disuruhnya kita karantina dulu di hotel, kada boleh keluar, jingok aja di jendela, pilik mata di jendela tuh melihati orang tawaf dari atas dengan tinggi tuh hotelnya, lihat orang jalan sana kan, kada kau keluar. Limbah tuh ada tasrih itu surat anu keterangan kita diberiakan nih surat ini untuk 1 kali umrah aja. Limbah tuntung bu umrah sudah hai balik pulang di ke hotel beranaya nonton TV berabah nang itu cuma ai julun sadih banar mungkin kalau kayak bahari dan teu balik pulang nang kayak bahari namin. Nggih sekiranya kita kaum melaksanakan ibadah umrah, haji serta tawaf berkali-kali. Man tawafa bil baiti sab'a, barang siapa yang kawa tawaf di Baitullah 7 kali putaran purai. Nya ada purai. Takutan anu diisi pembimbing guru atau ustadz nang memimpin ini penyangitan. Jadi acil ini pian badu adu. Badu adu. Tawaf lawan rombongan sekali putaran bismillah Allahu akbar rabbana atina ya guru tadi buka pembukaan putar yang kedua bismillah Allahu akbar putar lagi penyangitan gurunya pian. Jadi pas putaran keempat ulun tak kantut guru ai 2 ni lu pada lawan sidin ai julun jangan kada bepada pian harus tuntungakan tawaf pian dengan keadaan nang suci. Bila kada suci kada sempurna tawafnya. Anu guru bisa dihambat silin pakai surban. Lah kasih acil ni lambat banarnya pian pemamayan benar. Ya Allah, barang siapa tawaf di Baitullah 7 putaran purai wala yatakallamu illa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Tawafnya itu kada bepandir napa-napa, bepandir duniawi boleh. Misal pian tawaf kalau lajuan nih abahnya nih, kemudian umanya di belakang tertinggal jauh, buku ciakai, abahnya hadangi, jangan terlalu laju, kan bahasa duniawi tah. Jar abahnya cangang ke belakang, bahayanya lambat benar, lah kasih pang gitu. Kalimatnya bukan kalimat doa,
Boleh, kada apa-apa. Tapi barang siapa yang la yatakallamu illa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, nang bacaannya, ucapannya, kalimat yang keluar dari mulutnya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, la haula wala quwwata illa billah. Fadilatnya apa? Muhiyat anhu asara sayiat, maka Allah berkenan menghapus sekaligus 7 dosa kesalahan kita nang kada sempat ta istighfari. Pian sempatlah minta ampun bertobat lawan Allah, minta maaf lawan orang nang dahulu pernah pian zalimi, nang waktu di sekolahan pian minjam pulpennya kada pian bulikakan. Tu ingatakan tu jadi tanggungan kena. Kada sempat guru wae ulun berelaan kawan ulun pas sudah tamat SMA tu langsung tersebar. Ada yang kuliah ke Jawa, ada yang bulik ke Kalteng, ada yang ke sana, ada yang ke sini, ada yang begawi, ada yang kawin. Kada bertamuan lagi ulun. Minta maaf kada sampai. Kayak apa nang itu? Andalakan nang ini barang sudah. 10 kesalahan Allah Subhanahu wa taala berkenan menghapusnya. Wa kutibat lahu asyara hasanat. Allah sekaligus juga menambahkan 10 kebaikan, 10 pahala. Asal jangan berpander waktu tawaf. Wa rufi'a lahu biha asyara darajat, dan Allah sekaligus juga berkenan mengangkat 10 derajat tanpa dipinta. Nah, untuk di surga. Jadi ya ahibbillah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kalaulah kita sudah masuk ke dalam surga, surga itu kan jalan luas banar. 1 derajat dengan derajat yang lain, jikalau alam semesta ini digabung jadi satu. Nah ada nih alam kita nih, dunia nih. Alam, anggap alam roh, alam janin, alam rahim, alam dunia, alam barzakh, gabung jadi satu. Luasnya itu luas alamnya itu masih mayu aja pian untuk 1 derajat surga itu. Padahal ada 100 lagi derajat yang lain. Untuk mendapat naik ke atas itu mendapatkan wilayah yang lebih bagus, lebih nyaman, maai pian. Hendak kada pian diisi banyak tempat, banyak diisi rumah di Tunjung Maya sebuting, okay. Kemudian di Gatot sebuting, limbah itu bu kada gureng di luar angin dingin, okay. Di Gatot sebuting, Tunjung Maya sebuting, di Jakarta ada buai pian bisi rumah hendak kayak kalau. Jadi sampai ke Jakarta kada ke hotel pian, ke rumah pian tuh aja. Maka bagus rumahnya tuh pian. Kayak rumah artis juga. Limbah itu ke Surabaya ada pulang bisi rumah. Kadanya Surabaya di Bali ternyata ada bisi rumah. Nyamannya kemana-mana kada ke hotel, sesuka hati di dalam rumah seorang. Hendak berapa hari, berapa bulan karena bayaran rumah seorang. Sampai ke Raja Ampat di Papua situ beisi rumah juga. Kadang itu aja di Jeddah ada jusin bisi rumah, di Makkah Parak Masjidil Haram bisi rumah. Hanya nyaman kalau nak itu tah. Kemana-mana bisi tempat, dan setiap tempat memiliki derajat berbeda-beda. Cara memiliki rumah di Tunjung Maya itu pian berbeda. Cara memiliki rumah yang ada di Gatot harganya beda. Yalah. Harga rumah yang di Gatot situ nang terbagus adalah daerah itu berbeda dengan cara memiliki rumah yang ada di Jakarta. Ya kalau tangalih pian. Tangalih. Memiliki rumah di Jakarta itu kada nang sama pang cara aturannya dengan memiliki rumah, villa atau hotel di Bali. Oh beda, bayarannya kada sama.
Begitu pula mun kita hendak beisian rumah di luar negeri, apalagi di Mekah situ pian, derajatnya tuh jauh banar, kada sesamaan cara kita berurusan menukar rumah di Tunjung Maya sini dah. Nah, derajat itu jamaah rahimakumullah nang dapat kita capai dengan amalan-amalan ini. Kemudian yang ketujuh, cara untuk mendapatkan derajatnya ada sekitar 14-15an lah caranya untuk menambah kualitas surga kita. Yang ketujuh, qari'ul Quran, orang yang membaca Quran maka ia akan mendapatkan upgrade, penambahan derajat surganya. An Abdullah ibn Amr ibn al-As secara marfu' yuqalu li sahibil Quran, maka dikatakan bagi orang yang ketujuh membaca Quran waktu di surga. Ya kan sini ketujuh membaca Quran apalagi bulan Ramadan, Masya Allah, tabarakallah. Dan kita lah termasuk orang yang ketujuh membaca Quran khususnya di bulan Ramadan tanpa henti, tanpa lelah, tanpa bosan membacanya. Amin. Kenapa gerang? Karena pian macam ni waktu di surga kaina pian melihat ada orang kena di atas, ada orang pepatuhan pian maai haratnya tuh surganya tuh hebat dari bitaku kawalah menaik ulun biisi surga nang di atas tu lagi, di atas tu lagi. Apa ajar malaikat ujarna mengucap tadi, iqra wartaqi, ikam baca aja Quran, baca, disuruh dalam di surga suruh baca Quran. Nggih, saapa kita bisa baca Quran? Iqra wartaqi warattil kama kunta turattil fid dunya. Fa inna manzilataka 'inda akhir ayati kunta taqra'uha. Pian baca aja, ulangi bacaan pian semalam. Nggih, kita kena kawa membacanya. Apa nang kita baca? Berapa kali khatam? Jumlah ayat nang pian baca tuh. Fa inna manzilatuka, bahwasanya tuh tempat pian ujung upgrade pahala, ujung upgrade dari istana pian di dalam surga itu tepat inda akhiri ayatin kunta taqra'uha, pas intang jumlah ayat nang terakhir nang pian baca waktu di dunia. Pian berapa kali khatam sudah? Bu, berapa kali khatam sudah? Ya Allah, ya Rabbi. Padahal mai pian ya arhamar rahimin, sekali khatam jabian sudah limpat tu sudah tak tinggi banar. Apalagi 4-5 kali ulun pian oleh guru kandar supan pangulun guru kandar kita nih. Nggih. Kenapa? Sidin khatam Quran tuh untuk dalam bulan Ramadan tuh 3 kali khatam minimal sidin. Minimal. Masya Allah, bulan harat juga sidin ini. Allah ulun kalau sampai lebih dari 3 ulun ya Allah. Karena manzilatuka, tempat ikam nang handak ikam upgrade nang paling hebat bitikam tuh jadi ujarnya tadi inda akhiri ayatin kunta taqra'uha, di intang jumlah ayat terakhir nang ikam baca. Berapa kali ikam baca? Berapa kali Quran? Berapa kali khatam? Totalakan satu ayat tuh khusus 1 derajat. 1 ayat 1 derajat. Qul huwallahu ahad 1 derajat. Allahus samad 2, lam yalid wa lam yulad 3, wa lam yakul lahu kufuwan ahad 4. Dan pin ulangi pulang dapat pulang. Apalagi jamaah rahimakumullah Quranan. Nah, barang siap makanya la ya arhamar, mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang
Ketujuh, membaca Quran tanpa lelah, tanpa letih, tanpa bosan. Amin amin ya rabbal alamin. Insyaallah akan kita sambung lagi apa saja amal yang dapat menaikkan derajat kita di dalam surga. Kita ada berapa kali nih bulan Ramadan nih majelis? 5. Hah? 5 kolo. Kolo menambahi 4 kali 5. 4-5 gini lah. Iya paling ada 4 kena bagi 4-nya ada belasan. Jadi jamaah rahimakumullah, ulang sekali lagi, mun kita hendak menaikkan derajat, pahala sudah dapat. Menaikkan derajatnya. Julun kayak biasa nih kesakan. Itu ada ratik lah tuh di muka di karpet pintu dan ada ratik di wadah huluna. Nah sebuting ratik. Jan Nabi sallallahu alaihi wasallam akhraja adzan minal masjid, barang siapa mengeluarkan ratik dalam masjid, banallahu baitan fil jannah, Allah berkenan membangunkan langsung situ sini. Nih menambil rencana buangkan keluar ada di kantong. Nggih. Allah berkenan membangunkan satu istana dalam surga. Cuman letak istananya itu di mana? Ini masalah. Istananya dapat, tapi kualitasnya kayak apa? Diga kuliner. Enggih. Istananya itu dalamnya apa? Mun puang, ya Allah ya Rabbi, bangunannya haja. TV kadada, kipas angin kadada, hambal kadada, umai manggun lapah mempel menyapu haja. Ya kalau lamun rumah bini kadada dalamnya, orang kadada. Maka untuk menaikkan kualitas pahala pian tadi, menaikkan derajatnya, nah dengan amal tadi. Yang pertama, ulang sekali lagi, banyak kilingkang dalam hendak ke masjid. Tapi sebelumnya dengan syarat harus berwudu dulu mantan rumah. Yang kedua, isiakan saf nang kosong tanpa disuruh. Yang ketiga, banyak sujud kepada Allah, sembahyang sunat selain sembahyang sunat fardu. Kemudian yang keempat, sujud nang bujur lah, jangan nang berpatok-patok Allahu akbar sami Allahu akbar, nang bujur aja tuh. Inggih, kan haji ada belajuan, orang ini belajuan nih. Inggih, siapa nang laju itu nang viral. Kasrati sujud. Dan yang ketiga, kemudian yang keempat, intizarus shalah ba'da shalah, mahadangi sembahyang limbah tuntung hanyar sembahyang. Yang kelima, membanyaki tawaf bersama zikrullah. Yang keenam, membaca Quran. Insyaallah akan kita sambung di minggu yang akan datang. Mudah-mudahan Allah ampuni dosa-dosa kita, dosa orang tua, anak keturunan kita. Mudah-mudahan Allah Azza wa Jalla selalu limpahkan taufik, hidayah, inayah pada kita, rezeki yang halal penuh berkah, kesehatan yang sempurna agar kita selalu dapat beribadah secara istiqamah sampai tutup usia dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan kita yang berkumpul di masjid ini di bulan Ramadan ini mudah-mudahan masuk surga bighairi hisab bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Min ya rabbal alamin. Salah khilaf ulun mohon ampun maaf. Billahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada yang takunakan enggak? Tadi kalau ada yang sembahyang sudah sembahyang tak? Menunggu sembahyang, menunggu sholat, setelah sholat itu maksudnya tuntung kita sembahyang. Yang perhatian pertama kita adalah sembahyang selanjutnya, bukan gawian. Misal limbas sembahyang subuh, kita tuh langsung fokus berjaga-jaga untuk sembahyang zuhur. Cuman menunggu waktu mengisi waktunya tadi kita isi dengan gawian yang lain. Cuman pikiran kita, prioritas kita, yang utama dari kita adalah sembahyang zuhurnya. Tuntung sembahyang zuhur, lihat pulang jam, menghadang asar, berapa jam lagi asar. Nah, pahadangan asar itu tadi
entah kita ke pasar wadai kah, tapi tetap nang kita unting itu adalah sembahyang asarnya. Sehingga sebelum lagi sembahyang asar kita sudah siap dah ke masjid. Ngentah. Kemudian maghrib kita unting sentong sembahyang asar, aku nih harus sembahyang maghrib nih. Kayak apa caranya yuk? Sekira sembahyang maghrib, kawa langsung di masjid, kawa langsung dilanggar. Pian sudah bisi strategi, bisi cara. Maulah limbah tuntung anta ilahi la ilaha ghairuk ighfir net bunyi serena buka puasa. Langsung pian ambil kurma sebiji, limbah itu pian ganggam gelas nonggonol tuh, nang isinya es nyiur tuh, reguk pian minum. Kemudian wadainya pian habisakan nang lain jua ada, pian makan martabaknya pian makan jua lawan acar-acarnya, limbah itu pulang agar-agar sudahnya haro pian Allahu akbar asyhadu an la qamat dah orang pian bersandar jadi nah kada kau lagi bangun ini kekenyangan. Harus ada strategi supaya kita kawal sembahyang maghrib. Kayak apa caranya? Ayo masing-masing. Ada kawapin menyamakan. Ada arwah abah ulun dahulu limbah waktu buka puasa silin langsung makan ganal, makan nasi. Ulun kada kawa. Ulun waktu buka puasa kurma, banyu, ranai, brokoyo sampat. Limbah itu hanya kau berdiri. Lamun dimasukakan martabak, masukakan agar-agar, masukakan bingka berandam, masukakan bingka hintalu, masuk macam-macam, bah ada kau berdiri lagi ulen. Intizarus shalah ba'da shalah, menandakan limbah tuntung sembahyang misalnya maghrib, kita sudah mengeker-ngeker untuk sembahyang isya nih. Kayak apa sekiranya aku on time modelnya itu tepat waktu berada di masjid di waktu isya. Nah gitu. Intinya maksudnya tadi mengutamakan sholat ditimbang dengan pekerjaan yang lain. Kemudian apa hukumnya perempuan yang sholat memakai mukena warna-warni selain yang berwarna putih atau yang bermotif batik atau sesirangan? Rasulullah SAW bersabda, Allahumma shalli ala Muhammad, apa hadisnya tuh? Jadi menyuruh pakailah pakaian putih. Fa innahu atyab. Allahumma shalli ala Muhammad. Kedingat naskah hadisnya, tapi Rasulullah menyuruh untuk memakai pakaian putih, dan pakaian putih tersebut hukumnya sunnah, warnanya tuh nah sunnah. Lalu kayak apa dengan perempuan yang memakai mukena yang tidak warna putih, warna hirang, bergirap-girap pulang. Orang putih seberatan, sini menyorangan di tengah Pak. Warna hirang bergirap-girap. Apa hukumnya? Salatnya sah. Nggih, salatnya sah. Cuman pahala mengumpati sunnah Nabi kada dapat. Itu aja. Salatnya sah. Terlebih lagi kalau seandainya dalam hatinya itu merasa berbeda itu lebih baik daripada standar orang yang ada. Wah, itu takabur, lain lagi judulnya. Nggih, takabur. Supaya sekira berbeda yang lain. Nongkar mau kena orang biasalah mau kena warna putih, mau kena nang berbordir, mau kena ada nang berwarna nang hijau sebukuan, ada juga mau kena nang pink sebukuan, ada juga. Limbah itu ada lagi di buncuk mau kena pakai batik lah, nang ada sablonan nano partai. Ya hanya pembagian partai. Mau kena partai dipakai, ada di buncul lagi mau kena warna sasirangan. Mah bermodel-model begini, aku biar berbeda nang lain. Sidin nungkar mau kena nang ada gambar Doraemon kah misalnya, Hello Kitty kah, nang pun, nang itu.
Kadang anu lagi sah aja sembahyangnya sah selama menutup aurat. Laki-laki pun sama. Nggih. Laki-laki pun sama. Putih jauh lebih bagus daripada nang berwarna. Cuman nang memakai nang berwarna kayak apa? Sah aja sembahyangnya, cuman pahala itba'us sunnah, mengikuti sunnah tuh kada dapat. Nyapian kita dalam sekali sembahyang tuh bebanyakan poin bahasanya tuh. Bebanyakan poin, bebanyakan pahala tambahan. Misalnya sembahyangnya sama, gerakannya sama, bacaannya sama, fasihnya sama, cuman gaya masuk masjid sama kada beda, sikung batis kanan, sikung batis kiri, ini terbanyak nang kanan. Masuk masjid kemudian melaksanakan sembahyang, ni orang berpakaian rapi, berkopiah kah kada, nang berkopiah jelas, maka kalian suah lebih dihargai Allah. Khuzu zinatakum indal masjid. Ayo pakai pakaian kamu terbaik ke dalam masjid. Ini kada. Nggih. Kopiah ditinggal di rumah. Kopiah dilipat aja. Nah, beda pahalanya. Kemudian sembahyang dan berminyak harum bagi laki-laki lawan nang kada. Nggih. Nang si ikong berminyak harum, nang si ikong kada berminyak harum lalu si ikong bau hangit je. Beda pahalanya. Salatnya pang sah kak? Sah berataan. Cuman poin tambahan tadi kada dapat. Nang si ikong sembahyang pakai baju gamis putih, si ikong pakai gamis putih pakai surban, si ikong gamis putih pakai imamah dan rida, pahalanya beda kan? Sah kah pahala? Sah berataan. Cuman itu beda poin-poin pahalanya. Gitu maksudnya. Nah itu. Jadi jamaah rahimakumullah, tentang keabsahan sah berataan. Cuman imbangan pahalanya itu berbeda kualitasnya. Pun bersiwak, bojor. Puasa jangan. Bersiwak juga. Misal bersiwak ada beda pahalanya. Orang kada bersiwak. Nggih, macam itu. Jadi latihan binian sama. Nang putih jauh lebih afdal. Nang berwarna pang sah aja, cuman pahala sunnahnya kadada. Misalnya guruai mau kena putih ulun betahimanan banyak benar ulun randam lawan baiklin amna hari nang keempat sudah guruai merandam. Setahunan kasing betapas. Ampih warna kuning dahinya tuh nah hirang subukuan. Napa ngerapat bener tahimanannya. Paksa merandam 4 hari. Hari pertama ganti pulang lawan nano baiklin. Esoknya parah ganti pulang baiklin hanyar. Paksa memakai Allahumma shalli ala Muhammad. Mau kena nang berwarna-warni berkambang-kambang. Jangan apa-apa. Sah aja. Yang penting menutup aurat. Laki-laki pak sama. Ulun tabila baju putih ini habis maksudnya rigat berataan paksa maka baju nang berwarna lain sah aja kan? Sah, cuman pada saat ulun memakai pakaian berwarna nang coklat nang itu kada dapat pahala sunnah. Wallahu a'lam bishawab. Ada kan lagi? Pun bervaksin dalam bulan puasa. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Seingat ulun huknah itu apabila darurat gitu nah. Itu masih ikhtilaf ulama. Sama dengan swab. Apa sekarangnya yang cocok hidung tuh? Antigen, swab antigen tuh nah. Ada yang madahkan batal puasanya. Ada yang madahkan kada batal puasanya. Ulun pang kayak apa? Ihtiyat kada usah gini. Suntikan vaksin. Nah, ini jamaah rahimakumullah. Dalam puasa itu kita diharamkan memasukkan sesuatu dalam jauf. Jauf itu lubang yang tersedia dalam tubuh kita. Lubang apa ada yang tersedia tuh?
lubang hidung, lubang muntung, lubang telinga, lubang muka hadapan, lubang belakang, itu terhitung jauh. Tapi kalau daging nih Pak, nggih, daging ini pori-pori kada dianggap jauh. Pori-pori kada dianggap jauh. Jadi kalau pian andak banyu, kemudian banyu tadi nyaman kalau dingin, hilangnya entah bakat dalam, entah menguap, wallahu alam, itu kada batal puasa kita. Karena apa? Karena pori-pori tidak dianggap jauh. Sehingga jamaah rahimakumullah, para ulama memadahkan suntikan itu selama tidak menghilangkan rasa ujian lapar dan dahaganya, maka tiada mengapa walaupun makruh hukumnya. Nyadar nang sontek asa kanyang aja pian. Nah, itu jangan tuh, itu jangan. Impus beda, impus tuh makanan. Itu makanan. Impus beda. Impus lawan suntikan tuh beda. Suntikan yang berapa seampul itu kan beda. Dengan kalau impus jelas dah, itu zahir makanan. Ya kalau nutrisi kada kau disamakan dengan suntikan. Suntikan obat, kalau obat diabetes kah, obat jantung kah, obat yang memang daruri, atau misalnya termasuk vaksin tadi. Besok mau vaksin lah, hayu kamu. Berdoaan itu kayak anak mati lagi. Aija nang itu jamaah rahimakumullah. Rabbina yusahil. Mudah-mudahan dengan berkat ibadah Ramadan kita tahun ini, Allah jauhkan, Allah hapuskan, Allah jinakkan, Allah asingkan virus-virus yang berbahaya yang kayak corona ini. Karena dahulu benar itu sudah ada virus yang mematikan juga, yang sampai dalam berita-berita tuh kan sejarah tuh Black Death, kematian hitam itu nah. Di mana-mana orang matian, virusnya adakah obatnya? Kan yang mau obati tang hilang bingung. Dokter ini baca di sejarah bahari itu kan, musim Black Death itu virusnya kemana? Hilang. Siapa yang hilang akan? Dokter kah? Kada. Hilang seorang kan. Nah mudah-mudahan acam tujuan virus corona hilang dengan berkah ibadah kita. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا ومشايخنا ومعلمين ذي الحقوق الواجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم اللهم صل